Quela xe rimasta abandonada a se stesa. Mia che sia abandonada, era. E ga dito l'altro lì prima in conferenza che ghe n'è centinaia abandonate lì dentro. Abandonate. Per colpa dele tase, ga dito. Le Ville Venete, che da far un discorso, xe nate co la modifica. No, quelo è... Tute quante. Le case? Parché la gente stava ben, se faseva le case. Serviva mia far sti casteli da nialtri. Questa era l'acqua purisima quando stavo picinin. Sentito? Ma te ricordi, no? Qua? Mi vegneva a scola, pasavo da qua de primavera, pasavo i pontesei che là. Qua ghe era un ponte de legno e po là ghe n'era un altro e se traversava, che era el dirito de pasagio, che adeso xe sconparso, sia el ponte che el dirito de pasagio, quando nel 1970 ndavo a scola, da qua se pasava e se ga eliminà sta roba. Là dietro la cesa de San Zen, cosìdeta, su preesistenze romaniche, ma ancora el Campidoglio romano che segna el confine co la val del comune de Sparè, ecolo qua, questa xe la val del comune de Sparè e de qua invece comincia le val del comune de Ciarea. Qua semo de drio al mulin Marani, e disene che la cesa de San Zen era el Campidoglio dove xe stà catà la famosa piera Giove, Giunone, Minerva, Lua, Uls, Cil, Quinto, 32, 42, che adeso l'è al Museo Maffeiano come la principale pietra che Maffei s'à dedicà. Qua xe stà cambià tuto, l'acua l'è tuta sporca, mentre na volta l'era tuta bela, trasparente, pulita. E questa vegniva ciamà la Peschiera, che ga dele foto d'epoca, dipinti, barche, gente che se lava e che fa el bagno. Ogi no gh'è pi nisun. Qua xe stà ristreto l'argine, che mentre faseva na grande ansa, questo l'è ciamà Menagheto o Scolon, la prima volta che sento ciamar Menagheto questo, che pasa par Sparè, e anca quelo xe el Menago, ma ormai el Menago ga poca acua.